La so video ke lang la pen karjo tum doa na fat nili divinson timong hem fu Yesu Kristus men pen nali tum fan kardom pajiring lo kardom pini nili nang li tum pen ruda tumo si chithan pon kang tung ruda kaya lamu ketok ke thihek la pen rud ke montri pita kali recho pita kali bonta ruda kaya alamu pen ili tum kacharli dun nangji akenang soddo la si apor en e pin pen thi hek pen le chithan pon lo nang ruda tomo ke kang saya tum kauri se ya hut sit tok lo la so lo ke tok aningkan la ke Kristo frang 1380 1050 aningkan malom ke tok bang ke chini lor le sita Samuel si ke tok pu ke jong dam atum si ke ong rut ke inut mop pu adet along ke do anim sopi alang inut Israel abang po phansi dolo ruda tomo ke nimun mun atomo laben ani pi pen amun pi kaching hon alam si paklang bonlo rud adi pi amen ke Naomi ke Judea atet Bethlehem asor alang li penan amen ke Elimelek laben asupu bahini do amen ke malon laben Chilion kang saya tum det kapang ri hud Judea det akhim thurlo hala so hutsi Elimelek lapen apiso Naomi asupu bahini atum pen mop adet dodam lo lapen ke asupu bahini atum ta mop pisi piso en lo rut lapen orpa bonta Naomi apenan lapen asupu bahini atum thilot lo Naomi aning doksi Judea det kachidam thuji aphan mathalo lapen amun pimara tum aphan chepadi dekang lo lapen amun pimara tum aphan ame thang pe po hem ka pachedam thuji aphan si toilo bonta roda bangke ani pi ko daksi ke damma ko daksi ke dojima hadak se dudun po pusi chichak thiblo bonta orpa bangke ani pi aphan ote kang si dam joilo lapen rod ke ani pi along dudun lo bima rod ke ani pi aphan chijin solo lasi rod ke ani pi along se rod ke long ji aphan le kidun kali lapen reng medun po phanta kali bonta kang hon pen apot alang ani pi along kiduk kisungan ta cecak dun lo lapen thi reng sitame nang iri dun delo pusi cecak thiblo rod ke bang hajar ka paklang le pin akang hon si alang paklang lo lasi alna ma phi rod aphan ahir jume pisi ke mese na chor pachelong thulo rod achor kachelong thu amen ke boss ke obed apolo lapen obed ke Jesse Apollo lapen Jesse ke Israel angbong kithenai are cho David Apollo lasi rod akai alamu pen ilitum kacharli dunang ji ke lahelo rod ke ni pialong kiduk kisung anta cecak dun lo lasi aphi alang arna makajin so ahir jume long dun lo lason si ilitum sitame jiso phan othiblo ninang iri dundelo hempu duk sung sitame pu cecak thiblo te ahir jume long dun begji si romang deng benar kep ang deng so krit rok sialong pulo ili tumke alang li somar atum lo apot si alang li ambe thang amuni da tuma phan kabir tipi ahir jume hai ili tum chepem phudun longji lapen arnam Kristo phan kabir tipi son ili tum Kristo pen chepem phulong rap ji bima ili tum jong si Kristo pen sungra rap lo tangte ili tum ta alang li pen adakatul long rap ji lasi ji so phan le ili tum kroi thib lo na rud le ani pi phan kai re det son itum sitame ji so phan iri nang ne lo kidu kisung le wang sitame ji so phan le chodai thib lo na pini ana malam ke lan si chithan bon chot lo nili luni jir kilun ji ning hang luna thoi along pe luna nombor ke pharoi ni ra thonar ke bahini jisu aphine kai ke dunwer ji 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 ne chirui re karjo pot chorolo nale tumalong arnam hirjume padunang amen